Hello guys, haino hai lamsok phiro lamsokjak channel o. Tabuk ang wngkha Hyderabad, Masjid Banda hinwi kaisa area tongo. Kondapur area. A jaga o tabuk ang bathakjak. Nai nai di, sal megla wngwi tongkha. Watwi wanani bagwi sal nokha kosom wngwi tongkha. So, belai no tongthotok, sal omo hai thanda jora o hwnkha khe. Tini Hyderabad berai nainai norok nai tongdi, kwrwngwi tongdi Hyderabad ni naithotok jinis rok no ang phunuknano. Hyderabad ni bwswk develop tong, bwswk naithotok lama rok tei manwi rok kwbangma jinis no phunuknano nai tongdi, kwrwngwi tong. Obo hwnkhe hani manwi rok phalmani o lama gana o, yango hwnkhe Botanical Garden, tei o jaga hwnkhe hani manwi takjak rok phalwi tongbaio. Kaham kaham naithok naithok murti rok sengse oro tongo, kwbangma murti rok. Tei hani gola rok twi nungjaknai, tei khum tonjaknai. Abo hai jinis kwbangma no naithok naithok o jaga phal. I obo hwnkhe Sorot City Mall. Obo mall kotorma o area ni hwnkhe. Hitech City ni hwnkhe o mall no kaisa kotor hinwi sinijago Sorot City Mall. MB oro cinema rok tongo, cinema rok naimanai MB rok ni sakang kheno o mall no sinio. Tai Sorot City Mall hwnkhe bo sinio. Ei oro khe income tax ni building, yango hwnkhe Botanical Garden ni park. Khe o jaga o kaisa dalan tangnani bagwi tiyar khai tongkha. I aro hwnkhe apartment kuchukma khai apartment kwtal tangwi tongo. Khe yango kwbangma no building kuchuk kuchuk nukha na norok nugwi mankha na. Obo no wngkha Hyderabad ni omo Kondapur area ni Gachibowli area ni kaisa bridge ni saka o tongtwtwi ang norok no phunugwi tongo. O bridge bo naidi bwswk khe kaham khe tei kotor khe swnamjak. Tei o jaga o 20 ni speed ta chal, 20 ni bisi speed ta chalwi hinwi swijak i koro. Adi. Hwnkhe yaksi gwlang khe Hafeezpet, yagra gwlang khe Hitech City thangmani lama. Oro no swi rwo biyang Hafeezpet, biyang Hitech City. Chwng kasra khibina phailaimani. Yago kasra twijak. Hor jora horni 1ta kai tongkha. I yango Liya, bini ama Sabat tei ang bo. Oro sini ani musurok hwnkhe ada chao ta ko, bwlai jinis rok chao. Yang ni musurok hwnkhe kasra se chao. Oro kasra khio. Haiphano chwng khe box o rohornai ta oro box tongo, bui oro khibai musu lok lok nahar tongkha. Oro musu kotor kotor maktham kasra chai tong. Siyangni musurok hwnkhe ada chao, yangni musurok khe kasra chao. Sabat mo hwn tongkha. Chwng i box o khibo, oro kasra khibjani box kotorma tongo. Hwnkhe aro khibo. Khe bui hwnkhe o jaga no khibi kwlang thango. Hwnkhe ba ang khe to daily ajang khibo. Agi hwnkhe abo kwrwi tongmani. Tabo abo berai phaikha ta. Agi abo kwrwi phuru hwnkhe ang bo oro no khibo. Sabo se musuk naina po kabui tongkha. Horni 1ta o phano borok tongkho, sorogo lama o borok tongkho. Obo khe shooting ni gari, o cinema shooting rok khaimani gari bo. Oro bathakjak, borok aisugo hwnkhe yang yang thangnai ta. Oro naidi musuk kotorma. Khe bayap song hor ba ani mwkhang rok bo kaliya. Hwnkhe aswkno tonwi mwthaksino taisa malai phinai.